Såleis brøytir du loyniorð til din skúlabrúkara inni á edulogin.fo. Fær inn á heimasíðuna edulogin.fo. Vel edulogin. Rita inn við din skúlabrúkara og tilhørande loyniorð. Hetta sami brúkari som du ritar inn við á til dømis Microsoft 335 í skúlanum. Klikk á Next. Skriva loyniorð. Klikk á Sign in. Vel om innritanen skal være avhaldande eller ikke. Klikk á My Account overst i høgra hotne. Vel skiftebleie Broyt loyniorð overst. Få meira at vite om hvordan du velger et godt og trygt loyniorð ved å truste av hetta launche. Guide for password change. Gjev gator at det avvist tarløykakrøv til nutja loyniorð. Her sært du hvordan jeg tegnet skal hava. Hetta talir imist alt etter om du næmingur eller starfsfolk. Her atrætt skal loyniorð luka i minsta leie 3 av hesum krøvunum. Stóre staver, smaie staver og tøl eller særtegn. Skriva tutt nutja loyniorð. Endurtak nutja loyniorð så det samsvarar vi til du hever skriva i tøyen oppiver. Klikk á Broyt loyniorð niast i høgra hotne. Loyniorð tjat her nu broyt.